Уымӕй раздӕр та ма Хуссар Ирыстоны мысыдысты ӕндӕр фыдбӕллӕхы амӕттӕгты нӕмттӕ. Афтӕ рауад ӕмӕ республикӕйы хъысмӕт ӕмӕ хуымгӕнӕны мӕй зӕрдӕриссӕн цаутӕй ӕххӕст у. Диссаг у, фӕлӕ цы бӕллӕхы кой кӕндзыстӕм, уый дӕр ӕрцыд зӕххынкъуысты азы. Ӕрмӕст дыууӕ боны раздӕр. Уӕд гуырдзиаг националисттӕ сыстадысты Цъинагары цӕрджыты ныхмӕ. Хъӕуы цӕрджытӕй амардтой авды. Ивгъуыд къуырийы кӕрон сын сӕ нӕмттӕ ӕрхъуыды кодтой сӕ райгуырӕн хъӕуы. Уыцы боны хъуыддӕгтӕ раст цыма ӕрӕджы рцыдысты, афтӕ лӕууынц адӕмы зӕрдыл. Хъӕугӕрон йӕ фос цы фыййау хызта, уый хъӕумӕ фӕфӕдис, мӕ рӕгъау мын гуырдзиаг хъӕуырдӕм фӕтӕрынц, зӕгъгӕ. Цалдӕр ӕвзыгъд ирон лӕппуйы атындзыдтой уыцы фыдракӕнды ныхмӕ сыстынмӕ, фӕлӕ сын адзалы фӕндаг рауад. Гуырдзиаг фыдгӕнджытӕ дзы авды ӕгъатырӕй амардтой. Сӕ мадӕлтӕ уӕдӕй фӕстӕмӕ сӕ саутӕ исгӕ дӕр нал скодтой, сӕ зӕрдӕйы рис нал байсыст. Ӕнхъӕлмӕ кӕсгӕ сӕм сӕ бонтӕ рвитынц. Уӕдӕй фӕстӕмӕ алаз дӕр, алаз дӕр нӕ хицауады къухдариуӕггӕнджытӕ нӕхӕдӕг алхатт дӕр сӕ номарӕм. Цӕудзысты бонтӕ, цӕудзысты мӕйтӕ, цӕудзысты азтӕ, фӕлӕ махӕй нафт цӕргӕсы ӕвзыг хуызты рох никуы уыдзысты. Бӕргӕ уыцы бонӕй фӕстӕмӕ гуырдзиаг фыдгӕнджытӕ сӕ кӕнон куы ныууагътаиккой, фӕлӕ куыннӕ стӕй, нӕ ауӕрстой адӕмыл, цуан сын кодтой сӕ исбоныл. 204 азы 12 октябры фидыдадон тыхтӕ Хацырты Илья Мӕргъиты Вани фӕцӕйцыдысты Громмӕ. Цы расы фембӕлди Кирбары знӕгтӕ, мӕ сӕ ӕрцахстой, афардӕг сӕ кодтой Тбилисмӕ, та сӕ фыдмитӕ фӕкодтой уыцы ран ӕмӕ сӕ стӕй сӕ мӕрдтӕ сын тыхмӕ фыдӕй сӕ байста. Уӕдӕй фӕстӕмӕ хъӕуы цӕрджытӕн дыууын ӕстӕм апрелы ссис номарӕн бон. Кадджын мадзалмӕ сӕмбӕлдысты Хуссар Ирыстоны разамынды минӕвӕрттӕ, лӕппуты хӕстӕджытӕ, зонгӕтӕ, ӕмхъӕуккӕгтӕ, скъоладзаутӕ. Лӕппуты нӕмттӕ сӕ кӕй никуы ферох уыдзысты, уымӕй кӕрӕдзийӕн дзырд раттынц. Зын у хорӕ кӕнӕ мормӕ къухӕй. Бӕргӕ бирӕ рӕстӕг рацыдис сӕрӕт. Мӕдтӕн ӕддӕр цымоздоны дисмӕ дӕсӕрӕ биус хабар ӕхтӕсӕн. Писмо чимо фӕкӕнӕт, ме зӕрдӕ кувгӕ ма чимо бакӕнӕт, зонгон, тӕрундо. Сӕ зӕрдӕтӕ уыдонӕн дӕр сӕ сывӕллӕттимӕ уыцы рӕстӕджы аив Бузныг мӕдтӕн, бузныг сӕ бинонтӕн, сӕ тугӕхъой кӕй радтой Ирыстонӕн. Ирыстон та нын дӕр арӕх Хуссар Ирыстоны истори йӕ хъуырмӕ у саударӕн бонтӕй. Сабыр цардмӕ тырнӕг адӕмы чи къуыхтӕ кӕны, уыдоны фыдмитӕ рох никуы уыдзысты. Ахӕм уыд йӕ раныхасы хъуыды республикӕйы президент Бибылты Анатолийӕн дӕр. Мӕ сӕмдзинад нӕ, фӕлӕ афтӕ куы сисай, уӕд Ирыстон алы къуымы дӕр ахӕм хъӕу нӕй, кӕсы хъӕуы. Ӕвзонг лӕппутӕ нӕ фӕхъуыдысты цы адӕмы сӕрвӕлтау, сӕ республикӕйы сӕрвӕлтау. Ӕз афтӕ хъуыды кӕнын ӕмӕ ӕви тыххӕй раттын байдайын чарт, цӕмӕй мӕнӕ цы кӕстӕр фӕсивӕд ис, ӕзы кӕстӕр фӕсивӕдӕй уыной, ӕз сӕ фырттӕ, гуырдтӕ, Ирыстоны гуырдтӕ, куыд бирӕ уарзтой Содомы, куыд бирӕ уарзтой сӕ Ирыстоны, ӕмӕ сӕ куыд фӕндыдис, цӕмӕй мӕн абон цы кӕстӕртӕ змӕлы, ӕвзы кӕстӕртӕ сомбон рӕсугъд уа, цӕмӕй уыцы кӕстӕртӕ сабырдзинады рӕзой, хъомыл кӕной, ахуыр кӕной, цӕмӕй сӕ фыдӕлтӕй сӕрбӕрзонд уой. Ӕрмӕст хъӕубӕсты трагеди нӕ уыди, ӕрмӕст мыггӕгты трагеди нӕ уыдис, фӕлӕ уыдис ӕмткӕй Ирыстоны трагеди. Алы аз дӕр ардӕм ӕрбасӕм байдайӕм, сӕ рухс ном сын ссарын байдайӕм, ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн цалынмӕ удгас стӕм, цалынмӕ ма ахӕм адӕймаг змӕлы, ирон лӕг змӕлы, уӕдмӕ ӕвӕццӕгӕн сӕвджыстӕм ӕмӕ сын нӕ сӕрӕй ныллӕг кувджыстӕм. Адӕймаг дам уӕдмӕ ссары, цалынмӕ дам ын йӕ ном хъуыды кӕнынч. Ӕмӕ кӕд сӕ сӕрд радтой, уӕддӕр ӕвӕццӕгӕн мах алкӕмӕ дӕр нӕ зӕрдӕйы ӕмӕ нӕ удты ӕввӕрс хъару ис, ӕввӕрс ахаст ис, ӕмӕ нӕ рохгонд никуы уыдысты. Ӕмӕ нын алхатт дӕр сӕвиттон уыдысты, куыд уарзын хъӕуы Ирыстон, алхатт дӕр нын сӕвиттон уыдысты, куыд уарзын хъӕуы адӕмы. Афтӕ рауад ӕмӕ Цъинагары хӕстон цаутӕ комкоммӕ нӕ цыдысты, фӕлӕ дзы чи фӕмард ӕмӕ ӕбӕрӕгӕй чи фесӕфт, уыдон баисты дыууын ӕртӕ. Хӕст сыл йӕ тугӕйдзаг къухуат дӕр ӕруагъта. Хъулаты Юрий ахӕм хабӕрттӕ Хуссар Ирыстонӕй.